PNTL detein feto ida tanba bosok ema ba servisu iha rai-li'ur. PNTL destakadu iha aeroportu no Eskuadra Dom Aleixo iha kuarta semana ne'e detein suspeitu ho inisiál ANM iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato bainhira lori sidadaun na'in-haat nu'udar vítima atu ba rai-li'ur. Ba jornalista sira, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa informa, kinta semana ne'e iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli Dili katak, PNTL detein sidadaun feto ne'e tanba bosok ema atu ba Inglaterra. Horisehik meiudia, ita-nia patrulla postu aeroportu ninian asegura suspeitu feto ida ne'ebé mak bosok ita-nia sidadaun sira atu ba estranjeiru. I kada ema nia foti osan hamutuk dolar amerikanu 1000, i hamutuk ema na'in-haat mak sai vítima. Ema na'in-haat ne'e bá to'o tiha aeroportu, hein atu arranka ba li'ur, aviaun semo tiha mós ema na'in-haat ne'e sei nafatin iha ne'ebá hela. I tanba ne'e maka polísia patrulla bolu ema na'in-haat ne'e, i identifika señora ida bosok ne'e mós iha ne'ebá hotu, entaun ita-nia patrulla asegura kedas lori mai Eskuadra Dom Aleixo hodi halo prosesu. I ohin dadeer ita liberta fila fali, depois de ita halo komunikasaun ho prokuradór sira, i ita halo liberta, maibé prosesu identifikasaun sei kontinua, ita halo prosesu normál, evidénsia hamutuk osan, ho mós motorizada ida ne'ebé maka iha hela Eskuadra Dom Aleixo, ita-nia parte investigasaun sei kontinua ninia prosesu ne'e. Iha atuasaun polísia, polísia prende motorizada ida husi suspeitu no asegura iha Eskuadra Dom Aleixo nu'udar evidénsia. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.